Пӗр ҫын сурать, типсе пырать, халӑх сурать, кӳлӗ пулать теҫҫӗ халӑхра. Чӑнах та, пӗрле кар тӑрсан кӑна пысӑк ӗҫсем пурнӑҫлама пулать. Шупашкар тӑрӑхӗнчи Тренькассинче пурте пур темелле – шкул, ача сачӗ, лавкка тата ытти те. Анчах чиркӳ пулман. Ҫакна шута илсе ялта пурӑнакан Алексей Муллин чиркӳ тума шутланӑ. Унӑн ырӑ пуҫарӑвне ҫывӑх ҫыннисем те, ял-йыш та ырланӑ. Лаша пуласси тихаран паллӑ, ҫын пуласси ачаран паллӑ тенӗ ӗлӗкех. Тренькасси ялӗнче Муллинсен ҫемйине кашниех пӗлет. Алексей кунта ҫуралнӑ, ӳснӗ, шкула ҫӳренӗ. Эпӗ Алешӑпа Сашӑн ашшӗ-амӑшне питӗ пысӑк тав каласшӑн. Ашшӗ-амӑшӗ воспитать тунипе ҫавӑн пек ҫемье, лайӑх ачасем ӳснӗ ҫавӑн пек ҫемьере, тату ҫемьере. Питӗ ман ҫавна Лена теп-ха ӗнтӗ эп ӑна. Спасибо ҫавӑн пек ачасем ӳстернӗшӗн. Турӑ ҫурчӗ ҫукки Тренькассинче пурӑнакансене пӑшӑрхантарнӑ. Ял ҫыннисем инҫе ҫула кӗскетсе Алькеш, Кӳкеҫ, Шӗмшер чиркӗвӗсене ҫӳренӗ. Халӗ вара тӑван ялтах чуна йӑпатмалли вырӑн уҫӑлчӗ. Ҫакӑн пек часовньӑна тахҫанах кӗтнӗ эпир. Пирӗн шкул директорӗ Фомин тахҫанах калатчӗ, пирӗн часовня тумалла тесе. Ҫав директорӑн ӗмӗтне ӗнтӗ ҫак Муллин ҫемйисем пулӑшса пачӗҫ пурнӑҫлама. Эпӗ ҫак ҫулта Тренкассинче хамӑр ялта часовня лартрӗҫ. Паянхи кун уҫрӗҫ, халӑх нумай пулчӗ. Питӗ килӗшрӗ, питӗ лайӑх. Килсе ҫӳреме, ҫурта ҫутма лайӑх пире ҫынсене. Часавайне Питӗрти таса Ксения ячӗпе уҫрӗҫ. Вӑл ҫар ҫыннин арӑмӗ пулнӑ. 26 ҫулта унӑн упӑшки пурнӑҫран уйрӑлать. Унтанпа вӑл качча тухмасть, хӑйӗн пурнӑҫне Турра халаллать. Турӑ пире кашнинех хӑйӗн ҫулне панӑ. Эпӗ яланах тӑвансем умӗнче калатӑп, эпир халӑх умӗнче пирӗн таса, пархатарлӑ ӗҫсем тумалла. Эсир те паян вӑйлӑ халӑх. Ҫак ялти, ҫак районти, Чӑваш Республикинчи Тренькасси ялӗнче паян ҫавӑн пек часовня уҫӑлать. Питӗ вӑйлӑ вӑл. Эпир ҫамрӑксене, ҫамрӑксене вӗрентесенипе те ҫак часовня вӑл кирлӗ. Яланах ҫапла вӑйлӑ пулмалла пултӑр. Чӑнах та эсир пултаруллӑ халӑх. Эпӗ куратӑп, ҫак часовня вӑл питӗ таса. Турӑ ҫуртне ҫӗклеме иртнӗ ҫулта кӗркунне пуҫланӑ. Ҫур ҫул та иртмен, часавай хута каять. Ку Тренькассисемшӗн пысӑк савӑнӑҫ. Сӑваплӑ ӗҫсене халӗ тӑван ялтах пурнӑҫлама пулать. Тӗне кӗртме те пулать, тата кунта тӗне кӗртме купельме пулать, панихида тума пулать, молебен тума пулать, ак салтака мӗн туса кайакансене, кунта пачка кунта закрепляет Илья ҫывӑхра. Тата кунта отпевать тума пулать, тас ҫӳрет кунта кӗрсе уже отпевать тума пулать. Здани пысӑк, час вырӑн ҫитет кунта. Тата тур пулӑшсан куратнӑ, сесӗр тӑрӑшсан, ял ӗҫсӗр пулӑшсан та пӗтӗн таймастӑн, ял-йышпа. Ҫакӑнта каса та алтарьпа туса, вара кунта полый храм пулать. Питӗ паха, питӗ сӑваплӑ. Савватий митрополит ирӗк пачӗ алтарь тума. Алӑ тунӑ хыҫҫӑн ӗнтӗ кунта чӑн-чӑн чиркӳ пулать пирӗн. Питӗ хавхалантӑм ӗнтӗ эпӗ пан ирхине ун чухлӗ ҫын нумайне курсан. Ҫынсем пулчӗ ӗнтӗ нумай, аван, питӗ илемлӗ, питӗ хаваслӑ. Эпир Пенза тӑрӑхӗнчен ҫитрӗмӗр тӑван ҫӗршыва. Леша тус, Саша тус Муллинсене саламлама ҫак илемлӗ тур ҫуртне лартнӑ вӗсем. Эпир хамӑр Пенза тӑрӑхӗнче тӑрӑшатпӑр. Часовня хам ман тӑван ялта тума. Мӗнле, пин, чуна тасатса пин пурӑнмалла. Пархатарлӑ ӗҫе ял-йыш та, тӑванӗсем те, ӗҫтешсем те хутшӑннӑ. Часавай уҫнипех ӗҫ вӗҫленмен. Ҫулла кунта тавралӑха илем кӗртмелле, палӑртаҫҫӗ Муллинсем.